Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 1 tarík Me 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón soledde duniyar model zomana, intanetor duniyai, social midiyar dour. Dour ibár mazé duniyar manúic torki gorér, mogor Rohingya koumor somajor mazé dinottú dine komzuri, borbadi aiyér. Iínor wojá ki de híyan talac goillé bicí kessú lot fa. Éçe bútore ze koum jahaliyotor mazé dhufi giyé goi ar elomottú marum ói giyé goi, hé koum híbare hodún mazahabi maincé zoriya banaiyaré nizolla, nizor faidalla bout kessú estemal gorí fare. Zendilla ehónor halot, hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé dekór. Óit fare yián ekkán Allar bodda imtihán, gozob hísafe Rohingya koumolla aiccé. Kiyólla Islamor mazé asé, ze koume nizor Allar dinolla, Islamolla, nizor hókolla no báfe de óile koum híbar uore bicí bodda bodda gobdar ókkol, zalem ókkol musallot goré. Héndilla ódode onorára Rohingyar somajor mazé ehón halot daházar. Somajor mazé aró hodún endilla halot góille gai de Rohingya koumor bútore, ziín oinno koumor bútore uijjon nái. Éçe bútore yián ekkán asé de ducmonoré, yar zonoré kúci goríbolla, háñcaibólla bóliyaré nizor apna hásor burayi gorá foré. Hétolla tuáñr bálai tuáñttu sábut goríbolla bóliyaré fottí zonoré bálai gorón yián zorurot noó. Zorurot óiye de nize burayi nogorón, burayi mazé cámil noón. Yián ehón Rohingyattu opcon asé de yó yián hom az kom. Kiyólla ar zonoré bálai goríbolla nizottú foóila kessú arang nái, hétolla hom az kom e bálai híyan nizolla yó faida hísafe óibolla ar zonoré burayi nogorón yián ekkán opcon baki asé de. Maincór demak uggúa benkor dóilla, zendilla benkor mazé ze duggún zoma de hé duggún fa de, yar baade nofá. Maincór demak ó héndilla, ze ziín báfe zoma goré demakor mazé, híin ar motto zubanottú niyole de. Ehón ziín hás gorí Rohingyar somajor mazé, Bangladecór muhajirin kemot ar dec duniyar mazé ór, iín dekí baade ziín Rohingya koumor murobbi ókkol duniyaittú guzori giyé goi, Arkanor hubbul wotonire sibi dóri, nizor Rohingya koumi kalcarore sibi dóriyaré torki noó, kamiyab noó, yar baade yó e koumi kalcar iín hótom noóibolla, nizor woton nizor hátor mazé táibolla bóliyaré hodúggún kurbani diyé. Ehón hítara foijjonto córminda ói zaibóu goi. Ehón ziín onorárar douror mazé aiyaré hálot ókkol ór soler iínor uore. Hás gorí ehón Rohingyar somajor mazé manúic uggúa bicí bodda behétor manúic uba zibár átor mazé kessú don doulot asé ar pawar asé. Híbaye zodi bekar fozul hotá, zútha hotá, misá hotá hoódde óile yó fisóttu lak lak maincé boóiyaré tali mariyaré híanoré kobul gorí lor. Ziín ehón Rohingyar majority asé de Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé ór, yíanottú furá duniyar mazé céar óibou de, ar duniyaiye yó ziín ehón hálot ókkol muhajirin kemor mazé ór, híinoré loiyaré nozoriya rakíbou de, uán nobáfibou de, manúic iín mental ói giyé goi de, genocide fati fati, zulum fati fati, dorbodor ói giyé goi de, ar manúic iínor bicí bura hálot soledde hétolla bóliyaré aijja tarár hálot endilla óiye de híyan nobuzíbou. Zorur uán buzíbou de itarár buniyadi kalcar, itarár háisiyot endilla de hén hoói mani loibou de. Hétolla duniyar mazé kessú goltir zoriya yíano cíki fare de, zeén uggúa maincé tuáñre zeddúr mani loiyé tuñí yó híbare héddúr mani loibá de. Yián uggúa buzé de maincór hók. Ehón Rohingya somajor mazé honó uggúa maincé siríf banouthi gorí, hítar nizor faidalla ekkíni goríyaré ador gorí mataiyé de óile híbare eddúr foijjonto hók di féle de, nizor ijjot foijjonto híballa bóliyaré di féle. Hétolla siyasotdan, politician ar salak maincé kéla kéla de 5 minitolla nizor somajor muúntu aiyaré ziín óiya noiya banouthi misá hotá zútha nizor faidalla goré, híinoré aam maincé 24 gónta báfat táke. 24 gónta híinor mazé félai de, zetúnor mazé ar nizolla kessú báfi nofaré. Ehóno Rohingya koumor somajor mazé hodún maincé héndilla halotot félai diyé, óur gorí félaiyé koumoré. Honikka zodi biínna hókkan hoiyé dé óile, házoinna íbar laboliyaré letar aizagói dé fotowalé foijjonto mootor dómki, mootor hóbor. Hétolla Rohingyar somajor mazé taalim yafta buzói ókkole buzí félaiyé, zendilla zindigiré basaibólla soódde óile tinnúa maincóttu dure táibolla hoiyé dé híin ehón buzí giyé goi. Héçe foóila ek lombor munafek maincór adorottú, dui lomboror mazé buzdil maincór dusti fuañijjagirittu, tin lomboror mazé bicí nakis, nalayek, bodnosíli maincór ducmonittú. Ehón Rohingyar somajor mazé buzí ókkole buzíyaré e manúic iínottú basi roiyé dé. Hétolla hók háñzi giyé goi, somajottú batel aigiyé goi. Baki asé dé híin Alla Alla goríyaré honódhilla binna óile házoinna sinta, házoinna óile binna sinta, e halotor mazé honódhilla guzara óizar goi. Muruda lacor dóilla, yián ducmonor bodda target accíl, hás gorí Mog Bormar. E target yíanor mazé foóñsai di faijjé ahér Rohingya koum dalal ókkol diyaré, Rohingya koumor ejen ókkol diyaré ehón Mog Borma ducmon ókkol aramor sáñte gúmzar. Zendilla ehón Bormar polosir mazé goto hailla military council hókumote bodda hóbor diyé duniyairé. NLD hókumotor chairman Aung San Suu Kyi re ehón zeçé ziyolot raikkíl héttu ehón safe house diyaré nizor góror mazé nozorbondi hísafe raikké. Yíano bodda ekkán tobdili. Héndilla ehón Arkanor mamalar mazéyo hotodhilla siyasot ókkol ar hotodhilla halat ókkol fottí segene segene nuwa nuwa foida ór. Mogor e Rohingya koumottú híinor honó fikir nái, híinor honó zikir nái. 24 gónta somajor mazé fitina, ducmona ducmoni, óiya noóiya, golot afuwa hotábattára loi zorurot sára ham horos loiyaré 24 gónta fori roiyé. Hétolla hás gorí uggúa koumor bútore 1000 kabel behétor manúic mori zagói dé, yíanor mazé zeddúr nuksan noó, yáttu aró bodda nuksan. Uggúa nalayek benosóli gobdaror hátor mazé koumor zimmadari gosái doonor mazé ó. Ehón Rohingya koumor hálot héndilla ógiyé goi, óiye dé óiye aró kessú somajor mazé mazahabi maincé ar kessú héndilla taalim yafta maincé yíanoré aró koumoré beggúlune mani loibolla, buzí loibolla, hé mutabek solibólla bóliyaré hídayot ókkol der. Duniyar mazé fottí ekkán mosálar hál asé, kucíc goillé zorur hál gorí fare, mogor nizor hásiyotor honó dabaiyó nái, honó hálo nái. Ehón onorá añára Rohingya zati beggúlun nizor nizor hásiyotor gulam boni giyé goi, hétolla hókkoré batel lager, bateloré hók lager, zúthare sóiyi lager, sóihire zútha lager. Zehénor mazé gulamir moór fori giyé goi, héçe zodi lakó kucíc goilléyo honó ottór mazé kamiyab ówa nozaibóu. Ziyán 70-80 bosór age lóti somajor mazé ói aiyér, decór sinta foole nogoré hoói dolil misál diyé dé híyan fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré. Assalamu alaikum.